Aduh. Lama banget lagi buka puasa. Gua batalin apa ya? Oh no. Perih perut gua. Haus. Udah buka aja, nggak apa-apa, gak usah ditahan-tahan. Mendingan lo bikin es sama haus, kalau haus mah ya segar. Es apa ya? Ya bikin es aja dah. Es ah. Jangan ditahan-tahan, haus mah. Bang. Jangan buka, tanggung, pagi juga buka. Ya, rumah lo dari pagi. Udah minum aja, nggak ada yang lihat ini. Awas jangan ditahan, minum. Ayo minum, enak, seger kok. Woi, Del. Oh, lu puasa lu? Puasa gua. Ya, puasa megang es. Buat buka, bentar. Wah, nggak boleh tanggung. Ntar lagi ge maghrib. Haus banget gua. Nggak boleh. Ini buka lu. Lama banget lagi jam. Tanggung. Gue ge pengen buka ini sebenarnya. Kali gua kira lu puasa. Cuma buka celana. Gerah banget gua. Gerah buka celana, Ed. PA. Seragam, serah lu.